Taringkalingai, Bu, makkedai panritata, nigi-nigi tau lao maringkalinga carama, natappa onro sanre nasappa, to maponco umuru iyatu. Ibu, engka to ambo anakta pada batta'na nanae? Engka? Salawaki toi. Iye, salawaki toi. Insya Allah pajai batta. Aganna. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madodong seddi bapak e. Pura manenni manre, Pak? De'pa. Ibu. Oh, Ibu. Yako mattangengngi ustaz e maccarama namarukka nanae, insyaallah de' to namarigaga. Pa anak-anak memang. Ye. Akan tetapi, ko ibu-ibu e namaccorita, maggosip, terpaksa pajai paccaramae. Setuju? Iya. Ibu, maka tu ega barakka'na yasangnge majelis. Betapa banyak berkahnya orang yang datang ke suatu majelis, sehingga ulama mengatakan, narekko melo moki lolongengngi barakka, dua panca indera kita ini, mata dan telinga, fokuskan baik-baik mendengarkan ceramah. Meloki runtu barakka, Bu? Ye, jangan cuma sokko sibawa tello bawang tatiwi lisu. Mudah-mudahan nangka tu ceramah yang bisa kita bawa pulang, kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Insya, ya. Makkedai panritata, Bapak Ibu, narekko laoki maringkalinga ceramah, aja lalo tappa iyaro tasappa onrong sanre'e. Ya, apa mega ladde tau lao maringkalinga ceramah, tappa iyaro nasappa onrong sanre. Betul? Iya, engkalinga Ibu, makkedai panritata, nigi-nigi tau lao maringkalinga ceramah, natappa onrong sanre nasappa, to maponco umuru iyatu. Iya. Upakkuling pema. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Ibu, engka manenna tello'ta? Alhamdulillah. Idi, Pak, engkana tello'ta? Ih. Makkutanaka, Bu, apa aja gamma de' gaga patawana bapak e tello. Engkana di? Alhamdulillah. Saya doakan semuanya mudah-mudahan mendapatkan syafaatnya Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Yang saya muliakan dan saya hormati ayahanda saya, Bapak Camat Mattiro Bulu, yang alhamdulillah hadir di tengah-tengah kita. Yang saya muliakan dan saya hormati para pengurus masjid, Bapak Imam, Imam Rawatib, dan semua pegawai sara yang sempat hadir. Bapak Ibu masyarakat yang sempat hadir di masjid kita ini, mudah-mudahan semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Salah satu wujud kesyukuran kita yang terbesar, yakni mensyukuri nikmat kelahiran Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibu, Bapak, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mettani tu matena. Bukankah Nabi ini sudah lama sekali meninggal dunia? Tapi magi nalettu makkokkoe, Bapak Ibu, tuli paringerrang mopi wattu ajajanna Nabitta. Selalu kita peringati waktu kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ini bentuk kesyukuran kita lahirnya manusia yang paling mulia di tengah-tengah kita ini. Insya Allah. Aga nasa pangulutta Ibnu Hajar Al-Asqalani. Kemarin 2 bulan yang lalu, Bapak Ibu, di tanggal 10 Muharram, Kita ini umat Islam berpuasa, mappuasaki. Aga je sabari, Pak, namappuasa to massellangnge ri tanggala 10 Muharram. Nah, Bapak Ibu, kita berpuasa di tanggal 10 Muharram itu adalah bentuk syukur kita. Nasaba salama'i Nabitta Nabi Musa dari kejaran Fir'aun. Ipasalama'i Nabitta Nabi Musa dan Fir'aun ditenggelamkan di Laut Merah. Makanya kita umat Islam syukur atas nikmat itu, Bapak Ibu, karena Nabi Musa selamat. Tapi makkedai Ibnu Hajar Al-Asqalani, engka patu nikmat lebih maloppopa, Bapak Ibu, daripada selamatnya Nabi Musa. Lebih besar lagi nikmat ini daripada selamatnya Nabi Musa. Lebih besar nikmat ini dari tenggelamnya Fir'aun. Apa nikmat itu, Bapak Ibu? Kehadiran Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka mengulang momen setiap tahun bermaulid seperti ini, Bapak Ibu, wedding moi laijama. Bisa dilaksana, apa mega to tu makkada, "Wih, dena wedding." Betul? Dena wedding, dena engka najama Nabitta, yasengnge pasabbura, mattiwi sokko sibawa tello ri masigie. Tidak pernah dilakukan Nabi. Maka ini perbuatan bid'ah. Tapi ulama Ibnu Hajar Al-Asqalani mengatakan boleh mengulang momen yang sama sebagai bentuk mensyukuri nikmat Allah. Apa kata Imam Ibnu Taimiyah? "Wa ta'zimul maulidi wattikhadhu mausiman qad yaf'alu ba'dan nas wa yakunu lahu fihi ajrun azim." Nigi-nigi tau, Bapak Ibu, napakarajai wettu ajajanna Nabitta. Qad yaf'alu ba'dan nas, dilaksanakan tiap tahun dan dilaksanakan oleh sebagian manusia, wa yakunu lahu fihi ajrun azim. Insya Allah lolongeng manengngi appalang mega. Amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu e, tongkai pasadia sokko, tongkai pasadia nasulikku. Ibu, engka mo nasilikku? Ya, lau kode-kodeki jolo, Bu, apa pappojinna tu paccarama nasulikku e. Ya, mudah-mudahan engka mo matu tawana paccaramai nasulikku. Insya Allah. Ya, semua yang hadir di tempat ini, ibu-ibu engka pasadia ero anre-anrewe, wa yakunu lahu fihi ajrun azim, lolongeng topa appalangnge. Bapak-bapak itu engkai tiwi burae, laoi mala batang otti, engka topa nalolongeng appalang. Ustaz, saya hanya datang mendengar, engka topa nalolongeng appalang. Iya sabari nangka lao sipulung ko masigie, tanra pappojinna lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kecuali engkaki sipulung ko masigie, tania iyaro akkattata, melo milo mala sokko siba tello e, degaga. Ya, makanya perbaiki niatta datang ke tempat ini, Bapak Ibu. Rogi kitu mammaulu, setiap tahun kita ulang, kita ulang, iyamiro bawang tatiwi lisu sokko siba tello. Ibu, iyaro sokkoe anu mawari. Apa mega wita tau, Bapak Ibu, indo e, mangoa laddai. Matiwi manengngi lisu ko bolana, engka natawana siddi melo mopi. Dega tokko mai. Mana orangnya? Ya, ko engka natawata seddi, Bu, berhenti miki, jami selalu minta-minta. Betul? Lattu ko bolae, Bu, belum tentu kita makan semua. Tongang? Ye, monro bawammi mawari. Telloe ianrei mancaji. Itero. Allahu Akbar. Ya, tapi kalau kita mendengarkan ceramah, itiwi moi lisu ro ceramah, Bapak Ibu, insya Allah lattu kama lino mallari appalanna. Insya Allah. Nah, Bapak Ibu hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari kita sama-sama salawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu, sallallahu, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wa sallallahu ala. Sallallahu alaihi. Ya. Ibu, meloki mabbarakka tutungatta, mau berkah hidupnya, jadikan salawat ini sebagai keberkahan di dalam hidup kita. Ye, wa malakang iya, Pak, salawa'e, alhamdulillah, berberkah kehidupan saya dengan keluarga. Alhamdulillah. Paling minimal yang pertama, pancaji salawat lao ri aleta turfa'ul bala, menjadi penolak bala untuk diri kita. Itai, Pak, riolo tomatoae, dia jadikan salawat itu penolak bala dalam kehidupannya. Setiap kegiatan-kegiatan engka acara melo najama, de tu nangka nallupai yasengnge mabbarasanji. Tama bola baru, mabbarasanji. Malli motoro baru, mabbarasanji. Malli oto baru, mabbarasanji. Mabbene baru, mabbarasanji. Semuanya diiringi dengan barasanji. Itu mampu menghindarkan kita dari bala, mara bahaya, malapetaka. Insya Allah. Yang kedua, pancaji aro salawa'e, Bapak Ibu, pabbura lao ri aleta, keluargata, anak-anakta. Terkhususnya ibu-ibu. Ibu, engka nanae ko bolae mabatta-batta? Ada? Salawaki matu ku matinro, Bu. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nappa tabarrungi sara'na. Insya Allah, barakka doang Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pajai batta anak-anakta. Insya Allah. Ibu, engka to ambo anakta pada batta'na nanae? Engka? Salawaki toi. Iye, salawaki toi. Insya Allah pajai batta. Aganna nai salawaki, Ustaz? Jangan mi ki tiup ubun-ubunnya, jangan mi tiup mukanya, jangan mi tiup badannya, tidak usah. Magi pale carana, Ustaz? Baja ko bukangi kopi, salawaki ro kopinna. Iye, taputara bakka pitu, sallallahu ala Muhammad. Sampai putaran ketujuh, nappa tabarrungi ero kopie. Barakka doa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pajani tuli massu ambo anakku maddomeng. Iye. Ada Pak Domeng di sini, Pak? Ada? Ya. Kadangkala ada bapak-bapak napoji ladde massu maddomeng tangnga banni pi nalisu ku bolae. Betul, Bu? Ya, bacaka bawani ro salawat, Ibu. Insya Allah ipajani matu massu maddomeng. Ya, cuma, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak, iya baja ko nabbukani beneta kopi, ya, paressa-ressa mu jolo kopitta. Ya, panna nangka taita mabbusa-busa, berarti pura namiccui. Yarega natarongangi racung, ya, kere-kere ni mitaki. Nah, Bapak Ibu hadirin yang dirahmati oleh Allah. Yang ketiga, barakka'na salawa'e tariqan ilal jannah. Weddingngi napamalomo lalatta tama surga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nigi to makkada, Bapak Ibu, nabaca nangnge pabbarasanjitta. Di paslon pertama barasanji itu, al jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Surugana ritu, lollong pappinyamenna ritu, upe'pa napunnai to engkae massalawae, nennia tau mappassalawae, enrengnge tau mappabbarakkae masse ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Surga beserta kenikmatan-kenikmatannya, Bapak Ibu, dimiliki oleh orang yang senantiasa lidahnya, lilana tuli maricai massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itero? Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam. Salawat alaika. Ibu, Saya doakan ki semua yang keras suaranya bersalawat tadi, mudah-mudahan banyak rezekinya suaminya. Amin ya rabbal alamin. Opa, opa, lo doakan maneng toki, Pak, iyaro bapak-bapak e nangnge maloppo saddanna massalawa lao ri Nabitta. Mudah-mudahan natattambai benena. Cocok nih. Allahu Akbar. Nah, Bapak Ibu hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya doakan semuanya, mudah-mudahan yang Allah berikan penyakit tidak ada lagi yang sakit-sakit. Amin. Saya doakan anak dara sibawa kallolo, mudah-mudahan Bapak Ibu segera dipertemukan jodohnya. Amin. Mudah-mudahan maccoe topa jandae sibawa duda. Ada janda di sini? Mana orangnya, Bu? Si jello-jello. Nah, Bapak Ibu hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, salah satu tujuan kita melaksanakan yang namanya Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita ingin mencontoh Nabi. Sebagaimana Al-Quran mengatakan, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada kebaikan-kebaikan yang bisa kita jadikan contoh untuk kita jadikan teladan dalam kehidupan kita sehari-hari. Niga mattoje Nabitta, Bapak Ibu? Padahal iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada-pada moki tau. Betul? Sama-sama kita manusia itu Nabitta, Bapak Ibu. Tapi bedanya kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, tongengi pada-pada ki tau, tapi Nabitta manusia, bukan sembarang manusia. Pada-pada moki, Bapak Ibu. Nabitta mapusa motoi. Ustaz e mapusa motoi. Betul? Tapi iyaro, dia tisu. Ya, pada-pada Nabitta ustaz e mapusa motoi. Nah, Bapak Ibu hadirin yang dirahmati oleh Allah. Tapi bedanya kita dengan Nabi, Bapak Ibu, oh, engka mo tisu. Bedanya kita dengan Nabi, iyaro pusa'na Nabitta, Bapak Ibu, dalam riwayat diceritakan, wattunna pole Nabitta majjama, tappa mapusa ladde kasi Nabitta. Iyaro benena Nabitta Aisyah, ya, benena Nabitta Aisyah, alai pellu, nalullu pusa'na Nabitta, lattu ri dadana, Bapak Ibu, tappa nabaui, Masya Allah, lebih harum dari baunya kasturi. Iyaro pusa'na Nabitta. Jadi, Ibu, bajako pole bapak e galung, iya, pole mabbingkung, na mapusa-pusai taita, Bu, alangattoi pallullu, tallullu-lullu toi pusa'na lattu kalepa'na, kira-kira mabbau aga, Bu? Kira-kira mabbau kasturi motoi, Bu? Allahu Akbar. Ya, sama kita dengan Nabi, Bapak Ibu. Nabi itu sama-sama manusia kita. Mammiccu motoi Nabitta, idi makna Nabitta mammiccu motoki, tapi beda dengan miccunna Nabitta. Nabitta mammiccu, iyaro miccunna mancaji pabbura. Di dalam riwayat, Bapak Ibu, wattunna engka Nabitta di dalam gua, Nabi bersama dengan Abu Bakar di dalam gua, iyaro kasi Abu Bakar natoai ula limanna. Sakit sekali tangannya Abu Bakar ini digigit ular, Bapak Ibu. Sementara Nabitta engka ko poppanna Abu Bakar matinro. Tidak tega Abu Bakar kasih bangun Nabi, sementara nyenyak sekali tidurnya. Terpaksa iyaro Abu Bakar natahang kasi peddinna sampai-sampai mitti wae matanna, tappa ko pili'na Nabitta. Iye. Lalu Nabi terbangun, "Wahai Abu Bakar, apa yang menyebabkan engkau menangis, Abu Bakar?" Makkeda Abu Bakar, "Natoa je limakku ula e. Ya Rasulullah, digigit tangan saya ini ular, sakit sekali, ya Rasulullah." Apa yang dilakukan oleh Nabi, Bapak Ibu? Nalai limanna Abu Bakar, namiccui, seketika itu berhenti sakit tangannya Abu Bakar, seperti kalau tidak pernah digigit ular. Tero? Pabbura miccunna Nabitta. Tapi iya makna Nabi ku mammiccui, langsung nakatulungi lala. Beda, Bapak Ibu. Nah, makanya Nabi ini memang manusia, tapi bukan manusia Biasa Nabi tidur, umma'na Nabitta matinro motoi. Tapi Nabi kalau tidur, Bapak Ibu, cedde laddami tinrona. Iye, cedde laddami tinrona. Agami mega, mega ibadana, cedde tinrona. De napada umma'na Nabitta, cedde-cedde matinro, cedde-cedde matinro. Onro pattinroanna ero umma'na Nabitta, Bapak Ibu, amo sementara maringkalinga carama matinro toi. Ya, iyanaro nangnge makkadaka aja tasanre, apa matinro kitu. Nah, Bapak Ibu hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Quran dan hadis bahkan disampaikan oleh beberapa ulama, Bapak Ibu, termasuk appona Nabitta, ko meloki makkacoe lao ri Nabitta, ikuti akhlak-akhlaknya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada yang disampaikan oleh ulama kita, Imam Ja'far. Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu. Iyaro Nabitta. Ibu, dengarkan kata Imam Ja'far. Wat tawadu yakhsifu na'lahu wa yarqa'u saubahu wa yahlubu syatahu wa yasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariyah. Naiya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam to maka tanre siri, siri'na. Nabi itu punya malu, Bapak Ibu, sangat tinggi rasa malunya. Maka ko meloki makkacoe lao ri Nabitta, Bapak Ibu, paling minimal di dalam hati kita ini tanamkan yang namanya budaya malu. Ibu, Bapak, umma'na moki Nabi Muhammad, masiri laloki, Bapak Ibu, narekko depa naselesai acarae engkani merreppa tello. Betul? Cocok? Kalau merasa kita umatnya Nabi, jangan buat malu. Tanamkan rasa malu di dalam kita, diri kita. Aja tamakkarappa tello narekko depa naselesai acarae. Ye, tongang. Nah, masiri laloki, Bapak Ibu, ko tasammoi aleta umma'na Nabitta, engkaki mabbali bola, sibombe-bombeki gara-gara persoalan pemilihan kemarin. Tongang? De'gaga to kumai sibombe-bombe. Allahu Akbar. Jangan, Bapak Ibu. Masih ingat pemilihan presiden 2019 yang lalu? Masih ingat? Siaga calon? Dua to? Ada Prabowo dengan Joko. Niga mancaji presiden, Pak? Jokowi. Siapa menterinya? Prabowo. Itairo, sudah baku hantam, kemudian baku peluk lagi. Apa yang terjadi hari ini, Bapak Ibu? Bapak Jokowi sibawa Prabowo sisahabat laddai. Naiya pannekunna mai 5 taung de nangka nasiwa ada la cilaka. Tidak ada ji di sini begitu. Jangan miki, Bapak Ibu. Perbedaan itu adalah rahmat, pammase pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi yang lewat ini, Bapak Ibu, 27, tanggal 27 kemarin, baja ini. Ye, mari kita kembali, tidak ada lagi nomor 1, nomor 2, nomor 3. Ye, mari kita hidupkan yang namanya hubungan persaudara, politik sementara, kekeluargaan, persaudaraan selamanya. Iye, makanja tu, Bapak Ibu, ko berbedaki, apa pammase matto iyaro yasangi perbedaan. Biasa lihat pelangi di langit, Bapak Ibu? Biasa manaki mita pelangi e? Siaga warnana iyaro pelangi e? Pitu, merah, kuning, hijau di langit yang biru. Iye, mega warnana to, makanya makanja irita, Pak, mega warnana. Coba gare siddi mi bawang pelangi warnana ko langi e, warna kuning mi bawang, makanja ga kira-kira? Dena makanja, padani okko Penrang, Pak e. Coba gare Ahmad Jaya Baramuli mi bawang mancaji calo satu-satunya, makanja ga? Tidak, karena tiga sehingga bagus, Bapak Ibu, dan akhirnya nomor 2 menre. Betul tidak? Ini perbedaan rahmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja pada ku Pare-Pare, Pak. Nauzubillah. Yolo bolaku, Pak. Mace nataro to sirempa-rempa e. Ikalai macai, salah toi to pakalai. Magi je lalo ki yolo bolana tu mappaddisi. Iye, mappaddisi mattoni tau, lao si maggas-gas motoro e yolo bolana tauwe. Salah mattoi, salah dua-duai. Turungi bosi ero wennie, Bapak Ibu, langsung ka tulis status di WA saya. Iye bosi e wenni, Bapak Ibu, wedding mopa ki makkada bosi barakka atau bosi paccalla. Betul tidak? Ya, makanya Bapak Ibu, narekko melo moki mabbarakka kampotta, la fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ar, maka hidupkan hubungan silaturahmi. Napaturungi barakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ko makanja moi hubungatta lao ri padatta mabbali bola, lao ri padatta rupa tauwe, Bapak Ibu. Nah, Bapak Ibu hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lanjut. Lanjut. Kemudian, sifatna Nabitta yang digambarkan oleh Imam Ja'far, syadidal haya'i wat tawadu. Iyaro Nabitta orangnya tawadu, rendah hati, dena matampo, tidak sombong. Nabitta, Bapak Ibu, sogi motoi. Kaya juga Nabi. Bayangkan waktu Nabi melamar Khadijatul Kubra, 40 ekor onta. Bayangkan, 40 ekor onta. Dibandingkan kalau hari ini kita beli satu ekor onta, oh, mappulo-pulo juta, Bapak Ibu. Sementara Nabi melamar Khadijah 40 ekor onta. Terus sogi'na Nabitta. Tapi Nabi tidak pernah sombong. Nabi itu seperti sifatnya air, Bapak Ibu. Selalu mencari tempat yang rendah. Iyaro wae'e maka ega gunana. Nainung toni tauwe, napake toni paddarae, napake toni paggalungnge. Tapi air selalu mencari tempat yang rendah. Nanti dia berhenti kalau datar tempatnya, Bapak Ibu. Padani sifatna Nabitta. Maka inilah yang mesti kita ikuti, Bapak Ibu. Meskipun kita kaya, meskipun maccaki, jangan pernah sombongkan diri kita, karena di atas kepintaran kita masih ada yang jauh lebih pintar. Nah, kemudian Bapak Ibu, Nabitta yang ketiga, kata Imam Ja'far Al-Barzanji, iyaro Nabitta orangnya sangat disiplin. Alena moto sessaki baju-bajunna. Betul? Alena moto mannasu. Alena moto aga senna leppi pakeanna. Alena moto jai'i lapi sandala'na. Alena moto perrai susunna bembe'na. Iya, aja sisala pahang. Susunna bembe'na. Ini Nabi sangat disiplin orangnya, Bapak Ibu. Apakah Nabi tidak menghargai istrinya? Justru Nabi menghargai perempuan. Jadi tidak dikerjakan semuanya oleh istrinya Nabi. Dibantu Nabi istrinya, Bapak Ibu. Massassa benena, massassa toi Nabi. Napakalebbi makkunraie. Ibu, Opa, maga napakalebbi Nabitta iyaro yasengnge makkunraie. Perempuan ini, Bapak Ibu, adalah satu-satunya makhluk yang sangat juga dimuliakan oleh Allah. Itai, onroi pakalebbi na makkunraie, satu-satunya makhluk yang namanya diceritakan, diabadikan di dalam Al-Quran, diceritakan pada surah An-Nisa. De'gaga tu surah laki-laki. Lihat miki saja di dunia nyata, Bu. Engka tu yaseng burongko, de'ga yaseng pa'rongko. To? Engka yaseng burasa, de'ga yaseng pa'rasa. Betul tidak? Engka yaseng Indomie, de'gaga yaseng ambo'mi. Onroi pakalebbi'na iyaro makkunrai, Bapak Ibu, selalu diangkat namanya, ditinggikan namanya. Maka inilah yang dilakukan Nabi, alena mato kasi massassa, alena mato jai lapi sandala'na. Karena ada pekerjaan perempuan, Bapak Ibu, yang kita laki-laki ini tidak bisa kerjakan. Betul tidak? Engka jama-jamanna makkunrai, kita suami ini tidak bisa kerjakan itu. Apa itu yang pertama? Ite makkunraie. Alena moto mannasu, alena moto masserring. Sambil dia memasak, sambil massessa toi. Betul? Sambil nakepai anakna, sambil masserring toi. Sambil nakepai anakna, sambil mannenna toi. Tongang? Ada pennenna di sini? Ada pennenna? Nah, Bapak Ibu hadirin yang dirahmati oleh Allah. Yang kedua, iyaro makkunraie dia bisa hamil, weddingngi mattampu. Sementara kita laki-laki tidak bisa mattampu. Betul? Iyami mega mappattampu benena. Aga je tu. Nah, kemudian yang ketiga, makkunraie weddingngi mappasusu, naiya aronewe suamie tidak bisa Mappasusu, iyami megae. Allahu Akbar, idi tu, Bapak. Bapak Ibu hadirin jamaah majelis maulid yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kalau kita betul-betul ingin mencontohi Nabi, Bapak Ibu, ada karakter yang digambarkan oleh Al-Quran, baik Nabi sebagai masyarakat atau sebagai pemimpin atau sebagai pemimpin dunia, Bapak Ibu, Al-Quran mengatakan, akkacoiki lao ri Nabitta nasakurangi azizun alaihi ma anittum. Iyaro Nabitta, Bapak Ibu, sipa'na maka kanja, magi Nabi naipakalebbi, Bapak Ibu, ipatanre asenna, Bapak Ibu, karena Nabi bukan karena hartanya dia ditinggikan, bukan karena jabatannya dia ditinggikan, tapi ampe kedona naipakalebbi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Al-Quran, "Azizun alaihi ma anittum." Nabi itu, Bapak Ibu, to maka tanre sifat sosialnya. Ya, tinggi sekali sifat sosialnya. Malasai pappineddinna Nabitta narekko engka bali bolana malasa. Kalau ada tetangganya sakit, Nabi ikut merasakan sakitnya. Engka bali bolana massenyawa, massenyawa toi atinna Nabitta. Engka bali bolana mario, mario motoi Nabitta. Dia merasakan sakitnya orang, narasakan toi riona tauwe. Na riona tau napurio, sarana tau napusara. De napada umma'na Nabitta, riona tau napusara, sarana tau napuri. Susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Itu umatnya Nabi. Engka bali bolana melli oto, alena merrung. Engka bali bolana menre anggota dewan, alena mabuang pole kadderae. Betul? Tapi Nabi tidak. Nabi, Bapak Ibu, gembira kalau gembira tetangganya. Makanya de tu nasala korangnge, Bapak Ibu, makkada, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Iyaro Nabitta pammase lao ri sininna agaga engkae ko lebo'na lino. Ah, inilah yang mau kita tanam pada diri kita sekarang, Bapak Ibu. Tanyakan pada diri kita, makkutanaki lao ri aleta, Bapak Ibu. Engkani gatu mancaji pammase lao ri padatta rupa tauwe? Ibu, Bapak, idi bapak-bapak e, purani ga mancaji pammase lao ri ibu-ibu e? Idi ibu-ibu e, purani ga mancaji pammase lao ri bapak-bapak e? Idi ambo indo e, purani ga mancaji pammase lao ri anak-anakta? Idi anak-anak e, purani ga mancaji pammase lao ri duae pajajiatta? Idi pamarenta e, purani ga mancaji pammase lao ri masyarakatta? Dan kemudian idi masyarakat e, purani ga mancaji pammase lao ri pamarentata? Tanyakan ini sama diri kita, Bapak Ibu. Kalau belum ada sifat ini pada diri kita menjadi rahmat bagi sekitar lingkungan kita, hati-hati ki. Aja gamma mate ki, kita meninggal dalam keadaan manusia yang tidak bermanfaat. Kemudian yang kedua, harisun alaikum bil mu'minin. Nabitta, Bapak Ibu, sama sekali tidak menginginkan keburukan terhadap sesamanya manusia. Tuli meloi naita madeceng padanna rupa tauwe. Selalu ingin melihat sesamanya manusia dalam keadaan baik. Bayangkangi, Bapak Ibu, isuro kasi Nabitta madde, diusir Nabi dari kota Mekah. Isuroi madde pole ri onroang jajinna, Bapak Ibu. Nabi lahir di kota Mekah, tapi diusir dari kota Mekah. Irempa Nabitta, Bapak Ibu, sehingga Nabi datang ke kota Taif, yang namanya kota Taif. Yaro Nabitta waktu, Bapak Ibu, berharap sekali dia disambut dengan ahlan wa sahlan, datang sebagai keluarga. Tapi harapan Nabi, Bapak Ibu, lattu'na ko kota Taif, tidak sesuai harapan. Irempakimi kasi batu Nabitta. Sampai-sampai di dalam riwayat diceritakan maddarai linrona Nabitta, polo isinna Nabitta, maddarai uttu'na Nabitta. Engkani malaikat Jabal, malaikat penjaga bukit, menawarkan kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, tunjuk bukit mana yang engkau suka aku timpahkan kepada masyarakat penduduk Taif itu," Bapak Ibu. Itai ampe kedona Nabitta. Lihat akhlaknya Rasulullah, Bapak Ibu, tidak sama sekali keluar kata-kata jelek dari lisannya. De'gaga ada-ada maja massu pole ri timunna Nabitta, padahal malasai kasi atinna Nabitta. Mate benena iyaro wettue, Bapak Ibu. Mate amurena Nabitta, diusir dari kota kelahirannya, difitnah di Taif, dilempari di Taif, Bapak Ibu. Tapi de'gaga ada-ada maja massu pole ri timunna. Aga nasa Nabitta, "Eh Puang, mereka tidak tahu. De' naisseng, Puang, jangan Engkau hukum mereka. Wahawani bainan nas. aku hina di hadapan manusia, ya Allah, tapi kelak nanti, ya Allah, lahirkan dari tulang sulbi mereka semua, kota Taif ini penduduknya menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang terjadi, Bapak Ibu, hari ini? Penduduk kota Taif 100% semuanya menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Bapak Ibu hadirin yang dirahmati oleh Allah, pelajaran yang perlu kita ambil, Bu, Ibu, yang namanya ujian di dalam kehidupan, manusia yang sering mencaci kita, memfitnah kita, itu kita tidak akan bisa terlepas. Tidak ada manusia yang bisa terlepas dari yang namanya omongan manusia. De'gaga to, Bapak Ibu, naulle lappa pole ri timunna tauwe. Ye, selamanya kita akan selalu digosipi orang, tuli nacoritaki tauwe. Sogiki, nacoritaki tauwe. Kasi-asisiki, nacoritaki tauwe. Tapi ketika kita ini terjadi pada diri kita, Bapak Ibu, narampeakki Nabitta, tanamkan kesabaran dalam-dalam di hati kita. Karena ini semua ujian yang mengangkat derajat kita. Maka ucapkan kalimat alhamdulillah. Makkadaki alhamdulillah ko engka tau coritaki, Bu, di. Ibu. Oh, Ibu. Kira-kira ko nagosipki tau ko mai makkadamaki alhamdulillah? Ih, de'ga. Makkadaki alhamdulillah. Magi na makkadaki alhamdulillah, Bu? Ko makkadaki alhamdulillah engka tau coritaki, nalai ja'ta, yalai amala-amala decenna. Alhamdulillah. Semakin megai appalatta, semakin megai dosana. Iyanaro makkadaki alhamdulillah, aja tamannoko-noko. Betul? Nah, Bapak Ibu hadirin yang dirahmati oleh Allah, yang terakhir sekali, apa mega laddan wita tasselle-selle ni ajena menre. Iya. Kode-kode laddan iyaro, Budi. Ya, ini selalu saya ambil dasar kalau pergi pengajian, kapan duduk seperti ini saya rasa sendiri, Bu. Ye, cinampa nange tudang nappa mapaddini, mapaddini poppangi. To? Nah, jadi ko tasselle-selle ni ajeta menre, ya, lo pajai toni tu. Yang terakhir sekali, Bapak Ibu, Raufur Rahim, sifatna Nabitta berkasih sayang terhadap semuanya. Nah, Bapak Ibu, jangan kita memandang beda di hadapan kita ini. Aja tamakkada yoloku iye engka ustaz e pole Pare-Pare, aja natuli respongi. Yoloku iye engka to manra mi, yoloku iye engka to Ogi, ada orang Bali dan sebagainya. Jangan kita memandang seperti itu, Bapak Ibu. Tetap kita berikan kasih sayang terhadap semuanya. Mudah-mudahan karakter ini yang akan mempertemukan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Terakhir sekali, Bapak Ibu, sebelum kita tutup, mari kita bersama-sama membaca doa. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin karimil abai wal ummahat. Ya Allah, ya Rahman, ya Karim, sampaikan salam rindu kami kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Balligh salamina li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habib Allah. Ya Allah, sampaikan salam rindu kami, ya Allah. Ya Allah, pertemukan kami nanti kelak di dalam surgamu bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berikan kami syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Demikian Bapak Ibu, mudah-mudahan apa yang kami sampaikan ini berberkah. Saya akhiri, akhirul kalam minallahil musta'an wa ilaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.